ngailou Zion khopi. Ngai in kamau kakap sun nitin in, pon loupi sil in leng in lhatsate. Kei dia jong mun umna chu gam a chun kangai tave, kangai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa mel dei um chu, mu kanom kalungkham banna dingin. Ahoina sei joulou gam chu, thisan in ahung tai zalenna gam. Ka lhagao chu gam nom chu hol in lang, leiset gam hi chu kit tei ding ahi. Kangai tave, kangai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa mel dei um chu, mu kanom kalungkham banna dingin. Lungdei lhatdam te lenna mun, lhung theilou ka dipdam e lhandampu. Nei sil thengin lhagaovin nei puiyin, Lal lungnem gam hoi chu kangai ngei e. Kangai tave, kangai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa mel dei um chu, mu kanom kalungkham banna dingin. Nilhum ngailou Zion khopi. Ngai in kamau kakap sun nitin in, pon loupi sil in leng in lhatsate. Kei dia jong mun umna chu gam a chun. Pung 5 hung lhin chun, lhan lai hi hung kipan ahi jeh chun phat hi hung vaigei diuvin, houbung lang jong tua hung kija mat tu le pung 5, pung 6 lang hung naidoh ahitan, hijeh chun ana hethem utin, nu le pa te, u le nao hung khom jouse, phat i program u ichai tah uva pan la dingin ikitem uvin ahi. Avel a hetsah nom koi hijongleu hen, hiche kin a hung ho nu le pa koi jongle houlim nom jouse phat hon jing ahin, amang nom jousen ihung man jing thei u ahi ti chu gaseidoh nom e. Nangho jouse jal in Pathen kathangvah in, kanu nangailut nau le nalungset nau hi mantam kasah in, houlim lou ding kati a kahile, kakipana, nangho nahung kalson nau, kanu nahung upna ho hi Kam khat kam ni cha jong seidoh phong lou dinga, ka um dinga kakigel a le, puna kakisah jeh a kahung dingdoh ahi. Leiset ahin, Bible in jong asei in, pen phat um in, thi phat um in, akiti bangin, tuni kho hin, hiche in, ka insung uva hin, thina le mitsin khojin nalhung ta jongle, keiho chung cheh a lhung ahipon, Pathen in athutep nikho lhung ahi jeh in Pathen loupina thangvahna kape masan ahi. Amani ucha ni seh seh in kapu hinkho chilhah ding pasal thum lah a, pasal thum le numei lah a hi, kanu hile, hesoh kei diuva seile Chungkhoning ahin, pasal min lou ahin, keinu hi. Kanu hi ta kanu Nemhat, Nemjahat ahin. A Pathen hou hon dan le ahinkho man hon dan hi aloupi in. Jachat le kiphatlam le jachat kichat ti anei hon pon, Pathen houna ahin. Hichan Pathen kathangvah e. Tunia hin kanu neo achu ahitan, khatna gasei leng. Tunia ipi jeh a nute phatna hi kisei chim louva kisei jing ham? Kala ijah diu. Chulai muna nute um jouse in jong ijah diuva kasei nom pen chu, nute phatna hi chaten asei jou lou le, tute asei jou lou le, pan ilah diuvin, tua lai muna nute um jouse koma kasei doh nom e. Tuni kei tabang phamong kati chonse kati hinkho, adih le hinkho mang jongle, kanun Pathen ahin het jal a tunia aga kalo e ti, kanu jal Pathen kathangvah e. Hiche jal a chu kanu neo jal a achaten phatthei alo kit ding katahsan kit e. Ahin, chulai muna hi ikigel doh neu le, newborn ikisem thah na diuva kasei doh nom pen chu, nikho aso ngai a hung soh banga gel pou tin, nisa lhum ngai banga lhum bangin gel pou tin, hinkho hin lhum kon vai che phat nahi ti hi ilungthim cheh a geldoh u tin, kingailu tin, damlai leiset hinkho in phat chomcha inei uve. Hiche kah sunga hin kingailu tin, kilungset u tin, hinkho lampi a chu kipuihui tin, hinkho dam di amang u te. Tunia vannoi leiset na leiset genthei tamtah kiseina lah a, tunia athi masa ho hi mi vangpha ahiuvin, thi vangpha ahiuve. Eiho ithi diu chu gamnoi kiphoh diu, hoilai moi kiphoh diu, koiman ahepouve. Hiche jeh a chun, tua thi nailou u, iti kathi ding ham ti joh kigel u tin. Tua thi ho joh kapi pou hite. Chate naote nahiuvin, u le nao kapi pou hite. Lungmon jo hite, ti hi thuchaina kasei doh nom in tin, mihing kahi jeh in phat kahin sao lah tan, kanu chung ahi jeh in, sot thim kahin mang tan, mihing a isei khel um le kingaidam u tin, isei kha um le, Pathen in bonchauvin tun lang kalson u si, ilungthim cheh uva isei doh chang khat chang ni um le phatthei boh uvin tin, kanu jong lungmong lhamong in damsel in choldo mai tahen, ache masa u le nao, pi le pu, tu le cha, u le nao ngai cheng ho toh nom in, chungvan mun a chun nom in lengkhom tauvin ti lhahna tailou, nachapa Mangcha Thenkhomang Haokip in lhahna ding imacha kanei poi, henu lunglhai sel in, lungmong sel in, choldam mai tan ti tailou. Vailhahna kanei poi, henu nadam lai leiset nei vailhahna ho ken jong hin soi ji nang tang kate, henu, nom in choldam. Kakipah e na. 1997 chun isopi ho toh boina jeh in kahung jam uvin, kahung ga jam nauva chun kapa hi ahinkho ana bei tan. Kapa hi lhagao mi, Pathen ging mi ana hi in. Kahung ga jam nau khopeng na mun a chun kapa chu ahinkho ana bei tan, maljin vui in kahin vui tauvin. Chuchun kapa umlou phat chun kalung u ahel val in chulai gam chu kahin dalha uvin, quarter a kahung cheng uvin. 98 kum chun, kanao kapenpi ngel ngel kanu apa hi ahung thi tan. Masang lai chun kei jong hi ima kahi lou vang chu akham kham a hi Pathen ging mi, gospel tah hinkho ana mang mi chu kahi in. Ginchat lou hela kapa toh kanao in eihin dalha phat u hin, kalunggel a hin muchi phalou khat hi ahung kitu in. Chuchu ipi ham tia le, Pathen hi aumpoi tia hi kahung pan kha ahitan. Hichea pat chun akhoh dan dan chu ju hi kahin don pat e. Hiche ju kahin don pat a pat a chun Pathen chu kalungsun cheh cheh tan, kahinkho chu ahung che cheh cheh tan. Kaphah ding chan kapha tapon. Tu dinmun ka stage a hi kichai ding kha hi kahung um kha ahitan e. Chu ipi jeh a kahin sei em ti ahile, thina kiti hi Pathen in atepsa ahin, Pathen bel louva thil dang ibel ahile, eia dinga manna ahi ti kasei nom jeh a kahin sei ahin. Tun jong chulai mun a hin, kaloipa khat hi Pathen ging tah aume ti kahe in. Ama jong hin, itiham khat a Pathen hi, hichan chan gei a hi eibol ta, kapa thi nunga kanu hita eita, eithisan a, hichan gei kalhun ahile, tia hi alhadai kha ahile, ama dinga, chule insung mite dinga vangsetna hithei ahi ti hi kasei nom in ahi. Ijeh inem itile Pathen dalhah kiti hi, Pathen dinga manna ahipon, eia dinga manna ahi ti hi ibonchauva ihet diu kanom in ahi. Hitia hi hinkho ahung kiman phat chun, iphah ding chan kipha jou tapon, itiham khat chu Pathen a kibel henlang hile, tunia hi i society uva hetthei khat jong kihi maithei ahin. Hiche ding chu lhepna kilhah phat a chu hichan gei a hi hung kinem kha ahin. Chuchun thina kiti hi Pathen in agonsa ahin, chuchun thina ahung lhun tengle Pathen belna anei a, Pathen a kalsonna anei joh dingin insung mite ho kati nom in ahi. Achaina dinga seileng, tuni hin jong, chulai inu in thi jongle, mangta jongle, insung mite hin Pathen hakat tah a ahou uva, Pathen lang ha bon a abon uva ahile, insung hi Pathen in phatthei ahin boh kit ding ahi ti hi katahsan in, chule kakinem in, hijong hiding ahi ti hi achom langa kasei nom hihen lang. Chapang kahin, seikhel seibal um kha le lungset tah in nei ngaidam uvin lang, kei phat hichan chu hung tante, kakipah e. Agen nom, asa nom dang ten le gen in sa jel tho ding ihi nauva, hin kin le sot lou chakhat hun kavak mang nom a. Tuni hun a i insung u thil hung tung phut jing hi Pathen thilgon himaleh taksa chun ahaksa, taksa chun i ngaithem thei poi, geldan haksa isa mama mai a. Himaleh Pathen program ahi ziakin bangma mihing in i bol thei aum poi. Kei kahung dinna san pen ahileh, i het chet tah sao gol in tulai khovel boruok hoilou ziak a government in akho agam a natna hi akipat a i bit theina dinga village level task force ti join ahi ta hen lang a village level hi jeng na le ala din a. Zia dungjui chun Kangvai a hin, VLTF ti khat hi a government hi le haosa nu le pa te hi nei la din u. Zia dungjui a chun a VLTF min a chun kei hung ding ka hi jo. Zia gol hin khosung a hin kei u Kangvai khosung a hin le mi ko, mi sagi get ko lam hi positive tu chung a hin ka la um kha va. Ahin Pathen lungsetna ziakin ti mai hitin. Home isolation a ki enkol in ni 10 jo le vak release kit jeng thei ding dinmun a hung ding hun khop hi ka la um u. Zia gol dinmun a ka la din jing lai u chun naote tuni hun a Pabul nu hi a um a hung nom poi, a symptom dan kha ama le hung kimun mo ziak a khan zia masang a hin khosung sao in Pathen jal a in 200 tom kihung hi ahile, a guk a gal a positive khak ding lau ziak a doctor a va ki en positive hi khosung mipi te kuama hetsak ngam lou. Ziak a chun insak inthang ti a ding a bit lou tak a um kholo jing theina ahi ziakin, kule damlou, coronavirus toh kisai a symptom nei a kigingcha kimong mo ten, VLTF kiang a la hun hetsak ding u ahi, tia hin khosung group news a hin ka post u. Zia dungjui chun naote hi le nu hi, naote kiang a chomkhat kichol ding a hung chu thei dan dan in hung ki enkol a, ahin ni bangzat le hung um jo nung a hin, a umdan hi symptom nei gol a kigel ziak a hin a hung ki report u. Zia dungjui chun kei un le gari arrange ka bol u. District Hospital in test ka hun bol ngei u. Zia phat a chun ama hi positive dinmun in a hung ding ta. Zia phat a chun a lo zia, a bang zia um lou ama le i et ahile hal li le na. Ama le i doi tel sak ahile District Hospital vel a vak ki etkol sang a chun in lam in hui thiang dong kom in ki um le ka nom joi boi a ti ziak a khan kei un le, in lam in ka posuh kit u an chang hi he ama mo a taksap ding teu bangkim kha thei dan dan a sit tu piak in home isolation dan in ka la koi u. Zia dungjui a chun a oximeter reading hi ka dong zel u, doctor ten le hung dong zel u, zia gol a khan ki enkol in. Ti phat u hile ka lau thong u, ka beidong mama sek u, ge bol thei di dang le la, a kinei dik poi, a doctor lamte, medical team lamte advice khel a hin le la bangma i bol thei pou, pauchapna neipeh tilou ngal kha in le bol thei kinei lou. Pastor te, upa te, khenkhat te puiyin pauchapna ava kigal nei sek a. Zia gual a chun hun ala kimat jing lai in ni 8 ahi ta. A ni 8 ni a hin le ol chom bek bek a kihet lou phat a khan doctor lamte hi naote ho toh kihouto kit in. Doctor lam hil hitin un. Lamka District Hospital lam in ki enkol jo mai le apha dim ti hi naoten ngaidan ahun nei thei phat u hin, a task force in le zia gual a chun nasatah in kin thei pen in pan akilahpi a, zia phat a chun ambulance ahun sol u, District Hospital in etkol ahi ta. Zia dungjui a chun theitop suh in aki enkol a, ama le naote ho le, Lulun te hi uva, a u te ho hi uva, naote ho hi uva, i doi gual in, i het chet sau ahi ziakin, koima i kingainat ziakin le, muithem vak neksak nom le hen le a kiang a va kilut lum let thei lou ahi phat le, gal a phone a i vak kikanto tilou ngal kha bol thei bangma a kinei pou. Zia gual a kha ahung ki etkol jing lai un, isolation ward a kipat a medicine ward a ahung um thei tai ti hi ka hun he uva, Kangvai lamte chu ka kipah mama mai u. Ziaziak chun a VLTF min a hin khosung WhatsApp group in, khosung news a hin a thil umdan hi ka sodoh ngal u. Nu Nemhat, Paubul nu, keu hin Paubul hi ka he kha, khosung a cheng ahi ziakin ka he uva. A u Lal min in le ka vak ti diak pouva, naote min in le ka ti diak pouva. Ama hi isolation ward a kipat a negative ahi tak ziakin tuhin medicine ward a etkol in a um tai. Pathen kiang kipah thu gen hitiu. Ahina taksa hi ala jongkhal man mama ahi ziakin panpi angai a. Ziaziak chun i pauchapna teuvin theitop chun pauchap peh jel hitiu tin, medicine ward a chondoh ahi theina chunga kipah mama kom a hin ama panpi theina ding a hin theitop suh in pauchapna hi ka don jing u. Hung dam tan a, doctor te hi le ka dong gu jing sek u, amau hin le, huti mong in a chu ka ti thei pou. Hile hung dam kit ding mong mong ahile hun chomkhat hung lut ding ahi, ati uva. Hun chomkhat chu alut tak ahile damna i channa ding ahi phot le tin, a task force in le theitop suh in hung ngai jing kom in pan ala kila jing a. Zia gual dinmun a i um jing lai in, taksa a chate, amoute, atute ho, hihen lang a u anau, a insak a inthang, bangkim, ngainatute, lainatute jouse duthusam gual hile chu tuni hun a hin, zia gual program hi mang nailou hial ding ihi uva. Ahile i mang taphut mai u, Lalpa lemgot i ti lou thei pou. Ama hi ka ngaito a, pauchap mi mama in ka gel a, atu achate nek le don thu a kisum thei nailou te, ahilou le atute a ding a hin pauchapna hi angai khok mama in ka he. Kei kiang a gen ahilou vangin a paokam ka het nunung pen chu ka dam phat le umkhom hitin un. Pathen kiang kipah thu genkhomna ho le i nei ding u ahi ti a hin, achate amoute kiang a hin agen hi, ti thu hi ka het nunung pen na ahi. Ka ngaito le lainat um ka sa. Aman aduthusam dan tak a chun nu ahi nan achate amoute toh, atute toh pauchap khomna hun mat khom kit ding kinem mama hile le Lalpan zia gual jo ka hilem asak ahi tak ziakin, adamna laite, naote ho jouse, tute ho jouse le Pathen maljolna toh anu sulnung a hin, anun taksa le thagau a doisak tak jet hi, adoisakna gual in sempi ting jou talou le le, thagau lam hinkho a hin ahun pauchap peh jing hi ti he jing kom a, naote ho jouse, atute ho jouse, moute ho jousen, khotang a dinga bang phatchomna i nei em, kochom a dinga bang phatchomna i nei em, i sopi unau a dinga bang phatchomna i nei em ti ngaito jing kom a, kingolsak tak a hinkho mang louva, pilvang tak a hinkho mang thei ta dingin, i nun ei nutsah tak nung a hin naote jouse, tuni hun a hin chelna ka vak bol hin hen la. Chun atopna dingin, tu ka vak gen tak gual a khan Kangvai a home isolation a ni 8 ka la etkol khak u i ti diam. Ahi ziak a hin, tuni zia gual thil a chunga program hung tun phut ahile, loi le pai naote ho kiphone to in, galna khat bek, thupi lou le le pondum khat bek i va khu ngai ding ahi, tin ka hun kihouto uva, zia dungjui a chun task force member jouse kim thei lou leng un le, ahung thei cheng in pondum khat in hun khu ing ka tin un, ka ngaina tak jet ui, ka lainat tak jeh tuinu tina, ka paokam nunung u, ka doisak nunung u hithei dingin, jia ponlum chu naoten hun choi in tunun khung katin, jia chu keu a dinga ka program ma toh atopna hi mai le phana. Kho le veng te ho, insak inthang te ho, pi le pu te ho leng i ngaina chet u. Paobul nu miji, i nu miji, i piu miji, i he chet u, i ngaina chet u i ti hi. Damlou va ji gol hospital etkol ahi lai hin bang gol hin panlak pi leu hen apha diam ti hin i ngaitona thinlung hi seng chet i tiu ti ka gingcha. Ji gol a chun tu ka va gen ta gol a khan, village level task force ti dan a Kangvai va kiphudok tu te ho. A medical team, a doctor lamin thisan ama hin poimo mama jeng a ahun gen phat u khan unit ni mamo ding ti kha le ahun gen u. Jia dungjui a chun unit ni piak ding poimo ahi phat a khan, a khosung a YVA hi hen lang a KKL hi le le thisan unit ni to chu tulai hi mi tom ngai i tam ta Pathen lungsetna ziakin unit ni to thisan hopna dinga, WhatsApp group vel, social media vel a vak the jak chu ei kichang phalou ding ka ti uva. Joint village level task force min a khan keu neocha mi 10 to ki enkol te chun i khosung group le YVA hin KKL hi kiang hi jeng le le donation dot da hi jeng hi tinun. Eu sungin kihol ma hi tiu ti a khan ka gen u jia dungjui a chun unit ni le ka la pe ngei u. Ahinla Pathen lemgot in thisan doctor te gen nan chun unit ni tiang mamo a i gen piak tak nung u le damlou jou talou um ahi na hin, theitop suh a pan i lak jou louna ziak a jia gol thil tung ahi le le Lalpan ei ngaidam in tin, ahinla ama lemgot mong mong a jia gol thil tung ahi takin le, insung mi le lainat tu te jouse a dinga Pathen thamonna hoi tak a chan jom theina dingin Pathen in ei maljol piak ta hen ti hi ka thutopna ka va gen thei ahi, ka kipak e. Seithei tahtah, bolthei tahtah umun jongle, seimo le jongle chomcha ka din nom thil khat umin. Kilhalel mama, i-it mama, Nu Nemhat. Nilhah khat chun, ni vei thum vei ka ven khat vei chu ka lungthim khat hi nom behseh pon. Atilkhouna tagom tin, Pathen lekhabu theng khat ka simdoh peh in. Chuchu dam inte, dam ponte ti chu gellhah theina behseh ka nei pon ahivangin, dam lai in jong bolthu dinga hahsa tah khat, ni ijat ham khat ahin thoh chu ka sunlal thim jeh chun Pathen thu a lhamonna tin, hiche Bible chang in ka simdoh in. Chuchu, eiho dam lai ho jouse din jong ka ga simdoh nom kit e. Second Corinth bung 5 hin tin asei. Hiche pon in tobang ka leiset in u hi kiphel jongle, khut a sah lou tonsot in Pathen a kona kisa in det chu vana ka nei e ti ka he uve. Koi koi in i het uvem ti chu. Pathen a thu phatthei boh hen. Jouva khosung VS secretary pan ahin sei ban chun, tuna hung khom ho, Nu Nemhat ngailu a hung ho, achung chon a, na ngailut nau chung chon a, kei jong ka tem nom chu, insung min jong atem in, jing langa vui ding atiuvin. Chuchu ajeh nei in akiphal thei pon, tujan a ding ahin. I hom tho soh kei uvin. Hijeh chun i hom tho nau toh kilhon in, nga ha nu te sot na ti pou te. Asot lai chan chu aphai ti jou te. Ning jel a, ning lhing tah thi gal thi um kingaito jou te. Lhan lama khon chai kah seva chu nga diu hin. I kivaihopna diu kin gon jong ahin tatdoh nai pouvin. Vaccine hi i ngaisang behseh uva le Pathen suhmil diu ahi. Vaccine kikap mo thi mo poi. Dose ni vei kikap mo jong thi thou ne. Ahinla, hiche mission pa khat apang in atiuvin. Atamjo hi kikap mo ahitai. Ahin vaccine kikap lou sanga khoh jo chu. Thi le gal sutang thei pa Pathen i bel lou uva ahile, i kikap kap hun, vel li vel a i kap jong le, i sep lou ahi. I hai pouve, achung chon a ka ga sei e. Apha lam lam ahi mo lam lam i sei ding. Nat le sat ham, ipi ham khat na kona, an ngol tau te nampi, houbung i ti jong le. Loi khat na sei them loi khat chun. An ngol chu. Ahilou ken hil kit ve to. Bu i ngol ahile, kihuhhing chang teitei ding kati na hilou. An ngol le va, an ngol chu jena na tao ngap pa chu. Ati e. Tuin a nao hi lengpa jong hi. Vaccine sang le thil dang jouse sanga. Pathen anga. Nasatah a an ngol le va i tao ngap. Pathen in, hicha kona i sep thei u hi ti pa tahsan u te. Le, mithi la kaithou pa la dong ama sunga chen chu. A leiset koni hi. Hiche chenna body hi ka leiset hi. Kei jang kumang koi ti sunga ka che. Koi koi ka che. Satan jong chu. Mi kum hi, ka pan. Tunin athinu hi lainat in vo Nemhat, nang kalungset, naphatna nahoina titi jongle aphachom tapoi. Ja jong ja taponte. Ja jongle aman hou thei talou hi. Eiho jouse nang le kei, hiche thina thusim a kona hi aphachom loupi tah, phachom tah iseidoh diu phajo ahi. Le, chuna dinga chu, program kipat masanga hi lamkai hon aseinom aseithei ho dinga phat nan hun le kahung ding ahin. Kakipah in kei jong, thina chung hijeng jongle, ka in mama in kajin jong in, ken jong ka in in, hospital sanga kakidel lun in, ahinla kinepna um talou jeh a chu hiche Bible chang hi kasimdoh peh hin, ama lungthim khat a, ipi ham, ken kahilna chu dam teitei dingin kigel hih in, thi teitei ding jong kigel hih in, thi ding jong kigel lhah in, dam ding jong kigel doh in, Pathen koma chun kipumpeh lhah jengin kati e. Pathen thu thun umin kati e. Hiche kalval chu lhamon thei dan kahepon. Hiche chung chuna chu lekhabu theng kasimdoh peh in, tuna avel a eiho jouse jat a kasimdoh kit ahi. Kakipah e, sopite ho, angailu jousen, kagil a kile kadang asei ati pou te. Jingkho chan i up lou diu hi, tujan phat chomcha khat i up diu hin, homtho tah in up u te. Seikhel um le kingaidam u te, chan tante. Vangset umtah in houbung printer kisumo lai tah jeh in aphat chan i tatdoh thei pouvin, hijongle anchoi vah reu hitan. Ahung lhun lhun le kipatna anei lou, nei pei pei tiuve. Kolai hon jong achai kon u ahitai ti thu kijah in. Program hung kihomna hijongle in thotnauva, themkhat na sim lhau tiuve, i kigin theina diuvin. Umtalou nu Nemkhohat, kum 64, lungdamsa, lhadonna le puina kin gon. Amun nu Nemkhohat in, S Khomunnom, chule anikho tuni ahin, aphat pung 7 le kim ahi, nilhah. Minister, Pastor Seiginmang, Church Pastor CFC. Program conduct phat vop ding chu Pa Jamlal, Finance Secretary, EC keima kahitan. Phat panna ei taona eimanpi ding u Pa Jammang, Vice Chairman EC ahin. Chule pute phat hung hintin, pute phat a chu Pu Paohomang Haokip, chule adang um jongle pute phat sunga chu an kilo ding hin tin, pute phat akichai chai le, in neite a kona phat, in neite phat hung hin tin, in neite phat hung kichai le, khosung S Khomunnom V a kona phat hung hin tin, chule V A te phat hung kichai chai le, houbung te phat hung hin tin, amasapen a Women Department ana kiging uvin lang, abanin Mission and Evangelism Board ho ana kiging uvin lang, athumna in EC kigingsan in um diuvin kahin tem uvin ahi. Houbung phat akichai chai le, in mun a kona lhahdohna le vuina kin hung hi pei in tin, Minister pa, Pastor pa na phat ahin kilah pei pei ding ahi. Athusim chomcha hung kisun ho hi sim kit tauve. Nu Nemkhohat hinkho thusim lahcham. Aumtalou Nu Nemkhohat hi 1957 in S Nabil Khului a ana pengin, ama hi aumtalou Pu Henkhopao chanu ahi. 1977 kumin a inneipu Helkhohen toh ana kichengin, Pathen gopi chate li le chapa li le chanu khat anei lhonin, amaho chu khatna Nehthenlal, Paominthang, Janglalsem, Mangminlun le Chinneiva ahiuve. Hinla vangset umtah in a inneipu in matah in ana beisan in, chapang chan meithai ahung hitan ahi. Hijongle achate ngailutna jalin, tohthei bolthei jouse achate mitdohna ding gelna in, gelna jalin jachatna beihelin ahin tong jongin, ana bolin, apanlahna le Pathen panpina jalin achate jouse jong pilhing dinmun cheh ahita, ahisoh in ahi. Hiche kah chu hiche kah chu athusim a, aban umna laiyin, adam laiya ala deilhen chu, Lathah number 35, Mangjing Tahen Leilung Donna ti hi ahi. Pathen thu angaisah dan le agelkhoh dan chu soma khat jong, phat chenga gunchu tah a hijing thei minu khat ahi. Achapa khat jong Bible asimin, M.Div chan chaiyin mabana jong M.Th bolsah dinga agel jing laiyin, tulai gamsung boina natna jeh in soldoh theilouvin aumin, vangset umtah in ama jeng jong hiche natna a chun ahin phakha tan, acha amou ten janthei chanin ahin janin, janun Pathen jalin ahung phadomin, damdoh ding hitam tia akigel laitah in, anatna a kona damdoh jou talouvin, tuni date 15 August 2021, Sunday nilhah lang pung 4 vel chun angaichang insung mi, houbung mi le vengsung dalhan eina molemsan tauvin ahi. Hiche chu Nu Nemkhohat thusim a, athusim hi ahet het, chomcha ilah khom u chu ahin, athusim tamtah um intin, ama hin lai chun record in abol lang le, asei ding tamtah um dingin tahsan um in ahi. Ahinla eihon apulanga imu uva ihet u chu ahin, sungchon a hapbe ding chun keima houbung sunga finance kahina term khat, tua term nina ding kahin tu sungin jong ama hina hi thom hen lang tom jongle maicham, taona maicham, kipa maicham, soma khat kiti hi Pathen niseh le anei kham kham a pe jing mi ahi. Chun Pathen a akingai dan le, chule Pathen in phatthei abohna ho, heimil lou, minu chingtah kati nom in ahi. Pathen hougut, Pathen ging jing, Pathen ging puma achate khoukhah jing minu chu ahi ti hi, athusim a kona, hichea chun um hih jongle, keima hetna chomcha kahin belap ahi. Pung 7 le, tuhin 7:40 ahitan, program hung lhung toh kilhon in, phat patna ana nei ngal tau tiuve. Phat ho chai ro tiuve, akichai a nga thei jong le, khulanga kona avah jong le, chomkhat nga u tiuve. Ilanga hin lungkin lou beh in, nomtah a phat iman theina diuvin ana pan tau tiuve. Phat ho jouse patna dingin, kivopsahna taona, Pa Jammang Vice Chairman, aman aphat hung kilan tin, program aban ban chal tau tiuve. Kalennau leiset hi Pakai kholjin le khopem kahinau tunin, kaninou kanou Nemhah din ahinkho iveisan tauvin. Pakai kihon kabol thei ima umpoi. Angailu changin alungdamsa lhana kahin vuilim dingu hi ahing changin kabol thei ahi chun, nangma nalhagaovin neihin kivoppi uva, kaphat ho jouse kachai kah dingin jong, nangin mimel kahiuvin, insung mite kahiuvin, nangma hiche thina hin nangma lhagao nathatna joh hung kilanga, Pakai naloupina joh hung kilanga, leiset chunga hin Pakai mihing kaum sot theilou ding dan ho le, hinkho hi nanga hi dan kamudoh cheh uva, nang toh kakineinau hiche thina hin namin loupina joh kamudoh thei theina ding kaphat ho jouse nakhut a vopsah in, achungnung Pakai Jesu minin kathumin ahi. Amen. Aban chal tiuve, pute lama kona houlimna phat hung hin tin. Eiva hin amin chung chu Pa Paokhomang ahin, hiche langa pute phat ahi jengin, Pa Paokhomang in aman jou le, abana seinom um jongle, amang nom um le, amaho phat chu hung hi ding ahi, pute phat chunga hi. Tuni phatna a, ahung kikhom mipi ho maichang kavet le, amasa first Sunday chun hitin ikimang u hilai a, Sunday khat ikah hel uvin, tuni a third Sunday a, hiche function khat iman u hi kavet le kajahcha e, ipi kitoh kha ham. Ahinla mipi hon ngailutna neitah a chimlou hela, neihung lim uva, nahung pannau hi, khosung lama lamkai ho, authority lam hihen lang, chule gamdang danga Nemhah ngailu ho hijongle, jaum tah ho lamkai ahiloule public leader tampi nahung kisuto uvin. Kagel a kahile, kiphal lam jong um kasan, kipa um kasan. Nachung cheh uva amasa in Pakai minin kipa thu kahin sei nahi. Hilai a kaumkhom nau ajeh ho hi neokhat hin sei leng. Nemhah hi kei sopi lah a athumna ahin. Apenna hi Nabil Khuman ahi. Ajou a S Nabil kiti chu adih ahi na. Nabil Khuman. S Nabil ahi tengle Sumkhen Nabil ahi. Nabil Khuman akiti tengle Thangtingkal langa pa khu ahi. Tilang joh khu ahi ne. Hijeh chun ama, Hehen hi, Hehen kati uvin ajipa hi. Hengkap kot a kana chengkhom uvin, amau jong hi. Hiva chun amani hi ahung kicheng in. Hun chomkhat jou hin, Laika langa, Khonum a acheng hon in, acheng uvin. Hiti chun aban, aban in chuche jouvin Kamdou veng a khun ahung uvin. Chomkhat boi lai chun Kangvai a kacheng uvin, chujou tah in, Kamdou veng a cheng, aloipa Helkhen Hehen hi ahung thi tan. Hiche a chun chapang ho hi neocha cha ahin. Hiche neocha cha ho hi Raichan langa lekha simin, hilai chom um ahi. Orphanage. Hiva chun thum langa kondoh uvin. Ahile adang ho hi aman me jo in akhosahpi in ahile. Apinu hoinu va, Pu Sep jinu hin. A in ding khat ibol diu ngai atin. Hilai khun in khat room khat kabol u le. Hiva chun apansa in. Hiche pansah, kum ni ham apansah jou chun hiche in hi paisa ahin nei thei thim tan, hiche in hi ahin tungdoh in e. Hiche a jong chun hoinu holoi koi koi ham hin khosapi uvin, akithopi uvin, hiche in a hin acheng in. Hijeh chun ima akithopi, ahouna thei aphatchomna kithopi jou lou vanga eilim bel a hita hi ana che toto ahi in. Chapang ho hi khulama lekha sima ga um loi aum in. Tun aneopen pa M.Div ahitan, amaho eipao theilou leu ahin tun, eigam a hung um sot le eipao ahin hetan. Hiti chu amaho hung khosa dan khat chu ahin. Hijeh chun tun hiche in hi, hilai khu kei in ahile amaiya hi kana sahpeh uva hita hi, kana khosa khom khom u. Atui el kamu le, hitia chu kaneh khom uva, ana khosa kahiuvin. Ahile, hiche kakhosa dan u neocha khat kaga sei hihen lang. Chonchin ho, thu ho jong hi seisei ding jong, kakhankho hi jachat umtah, ajeh kasei tan. Tarik 1 nia, hitobang phat iman uva tua, avei thumna a, a Sunday avei thumna a, khatvei iman kit u hi, kagel a kaile mipi lah a hung dindoh ding jong hi, pute hina chu kahung din ahin, i custom dungjuiyin, keiho hi, min pute danin jong ikoi pon, insung khat tobanga hi ina gel u ahin. Hijeh chun tuin, khankho dan a chun tuni hin sakeng khai ding, abana chu amaho in amopohna agel ding ti hi ahi. Hiche chu akibol lou le, thi jong kivui theilou ding in atiuvin, eiho chondan ahin. Hijeh chun ahinla ken hiche lang jong chu boipi dau tante kati le, miho in, acha khat beh chu sakeng khai ana bol ding ahi. Nangin, louman chu Delhi lang ikhat chichen kati na ahipoi, atiuvin ahile na. Ken jong sakeng khai in akhat, hiti chun kabol uvin. Abepa khut a kangam uvin, kapedoh uvin. Hiche chu kabol vangin tute chunga action nasatah in dan dungjui tange kati na ahipoi ti hi kaseidoh nom in e. Hijeh chun, tuni hin, tampi seithei aumin, apao chonchin hihen lang ahung damlou a, ahung kikhen, ahung thi thu hihen lang, ama khosa dan hijongle, seiding tampi aum, seitam pong kating. Ama vang hi ami hina a, genthei tah in sum le pai hol a, chate ngailutna a hinkho aman a, chate hi gamdang a lekha sim a achop jeh a, hahsa tah a sum le pai ho hi mi koma, sinhun bia la asah jeh a hitobanga chu, bet le tham jong hi jou jing kei a, ana hing khat, ana kipe khat achate dinga ahi ti hi, chate ngailutna phatah nei a chate hi amisui kati nom in, pasal li le ajou jong sim lha tah numei khat anei in, hiche hi achate ahin, adang asei nom um le, pute langa phat, kei bana kaseidoh lou tampi aumin ahinla, hahsa a isei jongle kana ahipon, seinom ho, naote ho nasei nom le hin seiyuvin tin, ken achan chu halkhat kachonchin u kaga phondoh e o, kasei kit le nei ngaidam un. Inneite langa seina phat hi, kei hi, funeral a dinga palen u kahin. Tuni hin ginchat loupi a, ingaitona a jong um pha nailou, Pathen program, hichea kanaonun eidalhahna chung uva, u le nao, sah le lhang, pi le pu, houbung mi le ho le, Theng nai tuma um jouse tabang phat, ka da niu, ka vangset niu, nia i ngailu a hung khom jouse amasan i Pakai u Jesu minin salam kan bol in ahi. Heta sama bang uvin tua ka naonu Nemhat hi kei u insunga dinga pen dan a chun kei atahpen kahin, abana numei ahin, abana tua Nemhat loipa Helkhohen hi ahin. Insung hahsa akihi jeh in, kivekol jou lou te, muntina acha banga kithai thai ti tabanga um jing lai uvin, chua ka naote Nemhat le ka chate ho hi pute lhalin noiya tuni chana pute hon akhokhah jeh uvin amaho chunga jong kipa thu kaseiyin, tu masanga hin dan kamu danin Nemhat hi Laika, Khonung ti vela um lai, achate neocha cha hi lai chun Pathen langa hin akimangcha be pon, athutah jouvin kamu pon, ahinla apa uvin ahin dalhah a pat hin Pathen abelin, Pathen anaiyin, jingkah nilhah maicham ngaina, ngailu mi ahin, Kangvai a hung jongle achate koma hi maicham sema taona mang jing jing ahin, abul lim lai pao bul ho loi hi, don thei i thei bol ahi jeh uvin kipat lim lai chun maicham jong kisem thei lou. Ti chun kana kitho jiuvin, ahinla tu langa hin Pathen ima jouse sempa le eiho a dinga iphatna ding ngaito Pathen chun ahinna hi tulai natna iti ho kin hung damdoh ding hitam, general ward a medicine a um ahile hung phadoh ding tin kana ngaito in ahinla jan hi chun ka che ahile aha dup dup jengin, avet hah lheh jengin, ahinla ahung pha ding hinante tia doctor khona um ahile, itobang ho chu medical ward a um ahile hung damdoh nante ti hi kinepnau hin, amun tah kium jing, kivil thei hijongle, jingkah nilhah a taona kinei jing ahin. Lah khat na chun ama hi Pathen ngailu mi ahin, Pathen abelin. Hijeh chun ama lhagao jeng hi chu huhhingin umte ti lhamonna lentah kaneiyin. Achate ho, amoute ho ahiuvin. Keiho insung hin Pathen langa lhasam tah kahiuvin. Hiche jeh chun tunung tubana hi, khanglai nungah gollhang neocha cha umna lai ho hi anu na dalhah ahile, iti hung khosah diu ham tite ho hi kangaito le lungdon um kasan. Ahinla pute ahin keiho kahiuvin, dangdang pute dol le keiho insung mite ho hi pankhom u angai e ti le taona nei hi jing u kapoimo uve ti hi kahin phondoh kit hihen lang. Chule tuni nikho a hitobang hetkhol loupi a thina manna keiho insunga lhunna chunga hin khosung mi, houbung mi, authority lang hen lang, nungah gollhang ho hita hen lang lhan kitup tah a eisempeh uva, hita lhadoh thei le vuilem thei dinga pan neilahpehna chunga avelin insung mite seh in kipa thu nakom uva ahung khom jouse koma kahin phongdoh kit in. Chule, Pathen Thilgon hi mihem a dingin thil hahsatah ahi jin, apetpet in mihem a dinga khonkhe vangsetna iti chu ahin, ahinla lhagao langa ingaito ahile tunia idanau, ilhahmahnau, ilungdonnau, ilungjinnau hi ithi lou uva ahile Pa kom kilhung theilou ding, tonsot gam nopkem louna mun ilhun ni u ahi jeh in, tunia ilhadoh nu a ding hin chu vanthah le leithah hitan tin, hiva eihon asunna, alhahna ibol bang hin vantil hon hita chun alop ding u ahi tite ingaito ahile kipa umin, Israel te culture dan a chun thi ni hile eihon pon vom vom isil uvin, Israel te chun pon kang ngen asil a cheng uvin, mithi te chu kholai a adom uvin, alhangsam uvin, tumbah ho choiyin, jona ni ahi tin kholai dung vel a lhang asam uvin tichun ajon jiuve tite Israel te thusim a pat in akimun. Hiche ma bang chun eihon tahsa langa ingaito le vang lhaset muiset umin, kachim jong umpon tin, lhamonna jong ajing athai, iti chan hama lunghal lungleng a ium diu ahin. Ahinla, eiho tahsan chate a dinga tunia hi jona ni ahi. Hiche jona chu ichan thei chehna ding uvin, tulai natna pandemic COVID-19 iti te ho thina manna aum tahtah chu ahin, hiche ho hi eihon Pathen naina, Pathen a tahsan chate a dinga kigotkholna, kisemtupna ineina ding uvin, tunia ilhadoh nu chunga hin eiho jong lhamonna, khovel hiche leiset in apeh theilou hiche lhamonna, Pathen lhagao a lhamonna chu insung mite le u le nao ho inei theina dingin avelin Pathen in eivangboh peh u hen ti hi kaphondoh ahin lang, tunung tubana jong nataonauva, houbung mite hihen lang, u le nao sah langa hung lhaikhom, eingailu jousen taona neihet jing diu ti hi kahin phondoh ahin lang. Anu toh akivetkolna lang uva, Seilhinglal iham ti um ahile, kachate phat gapesot ning katin, kei phat chu hichan chun mang tange, kipah e. Houbung te chung kipa thu kahin sei masan. Tuni kagel le kanu in beisan hi katahsan thei naipon, ajeh chu isolation um lai chu, chua pat a chuang chu kalungkham thou nan, medicine ward ahung lhun chun adam di tabang in kana gel in. Lai naoten in phone in pung 9 le ti dung chun Lulun in phone in chu, chun kei jong kakipah val in pung 9 le ti vel chu kadel in chua chu kanu kahin poh lhon chu kakitot lhon in adam, adam e ti chu kalungthim a chu. Chuba chu hilou in, kaki phone jiu in, in a kaum jong le naote ga phone in, bu neh nam kati le, neh ti le, bu neh sanang chu dam ahi kati hi na in la. Kine phat lou pin tuni, kanun. Chate hi, ama le ama ho kitou del jou tante, tia i da la ai ta dem. Ti bang hi kalungthim a, mu min, chu kanaote min son, kipa. Kipa um in. Kanu na ngailutna jal jeh uvin, boina jat chom chom nei jong leu chun tuni lah a, hiche lai mun a, ka lhaset pet u, ka lunggim pet uva nanghon nei lhamon theina dinga kal na hin sun uva, akap thei nei kap uvin, anui thei nei nui khumpi ka kipah uvin. Tuni lah hi thusei jong hi ahah lheh jingin. Hoitah jong hi ka kigong poi jongle. Kanu hinkho man dan chomcha hi neokhat hi kahin sei nom in, ajeh chu kanu ngailu lheh jong leu chun, nahet ama hi ipi tabang mi ahi chu, nahet lhinglou mai thei u, ken jong kahepoi. Pathen mihem chu achom cheh a sem ahin. Ahinkho man ding dan achom cheh a sem ahin hijongle. Acha hina jal a, acha lhum pen pasal lah a, aneo pen hijongle. Kanu chu itobang ham ti hi neokhat hin sei inge katin, hichu kei phat achaina hung hin tin. Thusim neocha kahin sei masangin Job bung 14 chang 1 hin sim inge kate. Job bung 14 chang 1 na chun hitin akisei e. Numei ja hung penga mihem hinkho hi ni chomcha bou ahin, chule lungkhamnan adimset e tina ahi. Mihem hinkho hi, eihi gel dan chun, idei dei phat le, kibei le, leiset hinkho hi kidalha le kiti ahi. Ihinkho hi eima hi jing uva ihinkho hi ikhut a umlou ahi. Pathen khut a um ahi. Pathen in leiset a ipen masanga pat a hi, hiche nikho kanu a dinga hi 15 August ding hi hin tin. Nanghon jong hinkho hi apamai dan hi. Eihin ikihet pon hinkho pamai hi. Mihem hi athi tenga le hin, leiset hinkho adalhah tenga le apamai dan hi akihen. Kum hijat chan hi kanim vang chun hinkho hi apamai dan hi kana hepon kanu a. Ahin, ihin dalhah u hi apamai dan, amanlut dan hi kana hen, hinla phat chu akikhel tan. Ima la akibol thei tapon Pathen in. Ama hi kicholdo dinga akoi ahitan, akou ahitan ti jing inge katin. Hiche ama hi akum hi 57 ti, aneo a pat a tuisih a kisem a pat a kum 57 jen hi leiset sunga ahin sunga Pathen in hinna hu apeh a, nomtah a hinga, ahilou le thil Pathen in thilsem kidang dang ahin sem a, van chunga hita nang, lei a hita nang, keng li, keng ni a vah, alha leng ho jong hi amu soh kei in Pathen thilsem kidang tahtah jouse hi amun. Tunin akicholdo tan. Ama ahinkho man dan hi mi genthei tah ahin. Velou hin ama hi mi nomsa tah toh kilou in. 2001 in kapan eini dalhah jou chun ama hi, keiho hi, athi masang chun, kapa bei masang chun Assam a kana um uvin. Assam kaga che u chu kahung thi dih chalat uvin. Kapa toh kabon uva hung kile jou uva hin, keiho hi lhanglang a Biphaicham a hin kana um uvin. Biphaicham a chun kapan eini dalha tauvin. Hi 2001 a eini dalha uva pat hin kanu hi jingkah jing imut lou ahin. Pathen ni kisan jong le hin ajing imut pon. Tuni August kati pon, July 10th a chu lockdown hoitah strict hung kipat le hin July 10 chan chu jingkah imu lou a na ahin toh hin. Khojin a in kile hin ama hi. Hiche lai in anei jing vang ahin, atamjo hi hiche lai mun a umlou a. Kei, kanao, mi deidei, ka engset theilouna ding ahi. Ama hi jingkah matah, pung 5, pung 5 makhai lah le hin thou jia, kisutheng jia, bana hotel a che. Choi kavet ngai le hin, mi lah a jum le ja kathuh louna ding uva, kanu hi jingkah matah le hin thou jia. An jong, ane duhdah ji poi, an kakithah ji, alal behseh ji hi ding. Keini ding gelna in, hitia in ahin toh in hi. BTS Bible kahin sim a pat a ima hi kei dinga hi sponsor nasatah a hin pang hin. Taona lang hita nang sum le pai hijongle, ama hin hoitah a hin support hin. Ka u te hin sum athum jin ape ji pon. Kei hin kathum phat phat le hin, excuse jat chom chom sem jongle, neocha sei jongle hin, o boi, lunggim hih in, kahin thot ding e. Ajeh chu Bible kasim ding hi adei a, adei ahi ne. Athi masanga sei chu, adammo pet a sei chu pen tile, boi, thi nai ponge, Bible pastor ahilou le, evangelist ahilou le, MTS nachai tah a hi damsel lai um hon de ati. Ni kha kalung alen in, athusei chu kavet nai le kakipah in. Anu hita nasei thei jong hi kei a dinga, quarantine a kaum hon a pat a, hita hi genthei ahin thuh hoi kavet nai, ahai lal lheh jing jongle hiti lunggel ahin nei a hita hin sei ho chu kalung alen cheh in, hoitah a jan ding, jan dam ding, hung doh ding, Pathen Bible hoitah a sim ding na, Pathen na hoitah a kache chena kapui ding e kati na hin, hinla kalunggel kakihou hon nan chu aguilhung tapon hijongle, Pathen in atep chu, aphat atep chu ei leiset mihem in ibol thei ding um pon. Pathen khut a koi ding ahi jing tan ahi. Kasei ma bang chun ama hi, 21 ni chun positive ahi ahung kihen. Ama hi ka u te koma um ahin. Hospital a kapu uvin kakitest sah u le, ama hi Covid ahung hi tah phat chun, amaho hin in call uvin, ama hi admit ahilou a le quarantine a koi tei ding atin ahi. Hichu sum le pai akinei lou jeh chun quarantine ahipon hospital a um ding chu adip akichai. Abei chu ama neh hol penpen chu hospital a um a le, hoiya sum kila, hoiya kijan ding tam, lunggel ana kinei jeh, lunggel kana nei pau chu kana nei khel ahi tauvin ahi. Hichun ana kium a le tunia hichan hi gailou ding ahi. Keiho achate themmo kachang nom in ahi. Kache uva chun ama hi 21 nia positive ahi chu 28, 27 nilhah ahi. SpO2 oxygen level hi pung 9 chan hi 94, 93 chan ahi a maintain jou hin. Chuni lhah a chu pung 12, pung 1 lah, pung 2 lah ahi. Khosih toh. Alu su, lu hung kop le SpO2 chu 64, 68 ahung lhun phat na chun, chuchu kana gei u ahitan e. Chu jingkah chun pu teitei ding kagen kapu phei u ahile hin, ama hi lal lheh dan ahitan. Ana dammo kit le chun thisan jong hi ana kivat mama jing dan ahitan e. Hichun hospital a ka um ahile oxygen level chu ana nem mama ahita, chutoh kilhon a chun ama hi BP low ma hi kit le hin, ana gim cheh in ahi. August 8 and 28 ni chun isolation ward na kana um uvin. August 8 ni chun ama hi negative ahi ti chu thu kahin jah phat uva chun, ama jong akipah in medicine ward na kache uvin ahile, ama jong akipah dan dan chu kitolna ho katol phei u le lamkah chun aslun adam lheng toh kakilou e, palang hu kam, nam kajah chu adam lheng toh kakilou e tin. Kei jong kalung alen cheh in hita. Lunggel, la lunggel asan sang a hita kipana nanei thei phat chu, tin kasei in kakipah in. Maicham jong kasem ji lhon in, kataopi jin. Hinla, khatvei chu ahung hah le an ho jong aman ahung kineh pan tan. Kipah cheh cheh jing, mi koma, tao ho koma jong kakipah uve, hita, tong ataona jal jin. Medicine ward chan kagei tauve, ama hi positive hitalou in tuhin negative, post Covid dan in um tai tile. Mi jong akipah in, ilung jong alen in. Ahin, ama ahailal vang chu, nini hi an hoitah in ahin nen, ama le aman ahin, akibah jin, ane jin. Tou ama lupna chunga toudoh ji ahin. Ahin, jan hi apat chun iti sei ding ham, tui jong hi ahin dumo pan tan. Ahung gim, ahung gim, ahung gim ahile hin, akhut jong hi ahung khing in, akeng lang jong hi ahung dap in. Kei chu nidang a chu hitia hi ana umsa in hijongle, ahupa hi achup lang hi, oi sung langa hi um talouvin, a brain alhuh langa hi um tah phat na hi, ana dap ahin, khu ahet talou ahin. Hichu janlhah chu alal jeh a chu kei chun, Sano nang hin alal ma ahile, janlhah pung 3 chun in tong lut nou, kahailal e boi, tin, tin, oxygen chu kaven ahile, ahoi thim lou phat chun athah khat kalan kakhel in oxygen chu katupi le, nom tam, Sano kati le, o, anom dom tai boi, tin. Tachu kamut le, kalal jeh chun kaimut le, jingkah kahung thou ma chun kanao toh kamou in bu ana nehsah in, bu neh phat phat le chu ilung oi jing ahin, ajeh chu bu neh chu ahat ding chu kidei in, ahat jong chu kimu ahin. Ahin pung 10 lah hin ahung mu kit tan ama hi. Ahung mut phat chun, janlhah alal jeh chun, tua hi aimut pa hi hung imu le, akhut ho jong hung, avel in hung lum thah kit in tin, akeng ho jong hung lum thah in tin, chuti le an ho jong adei bang in hung ne kit, hung hatdoh kit tan ding kiti hi. Ahung imut chu ama hi khang talou hin. Akhah talou, doctor pa jong hung ahin, doctor pa hung kon chu, as, thoda hen lang, nomtah hin kimutsah phat le kati ahin. Ahin doctor pa chu mi, doctor hi jeh a chu patient chu adamlou chu acheck teitei ding ahin, ahung in, kacheck lhon in kavet le, nanun na respond nam, nadonbut nam ta hi alhon tin, ga lo le an respond talou phat na, kama vet le, chilphu le nium tan ahi. Hiche a chu mi kakou vangin khu aja tabang jeh chu, kasei ma banga chu, ahupa chu, oxygen pa chu, langa che talouvin, alhuh langa che phat na chu, a brain a, thajung brain, alhuh a thajung ho a chu, iti sei da tang dan ahi tan. Hiche a chu, hita chu khu jong he talou a, kakou vang uva mi respond talou ahi. Hiche kahin seilou nom nan chu ipi ham tile, kanu chunga thil achuh hi nangho chunga chuh ding jong kadei pon. Covid naga kitest uva, navei e, nang hi positive nahi ati khah uva ahile, doctor chun in a um in ati le, in a um in, ahin quarantine a um in ati ahile, quarantine che u hitin. Hospital a um hitin tile, hospital a che u hitin. Ajeh chu phat agei masang ahin, kanu chu ana gei ahitan. Athisan jong ani kang diu ahitan. Thisan ni akikhai jou a, unit ni akikhai jou a chu, damdoi a hung kijen pan ahin lai. Hichu igei masang uvin. Ka kisei le, ti sei ding ham, doctor a kona thu nei kabah jing in. Akikap lou um ahile vaccine kikap. Ajeh chu asunga um kahin. Asunga akikapsa ho chu avei a akikap ma Covid hung damlou a hung kijen ho chu atampen in ni li lou ni nga hi um in, damsel in a in asol pei pei uvin. Ahin akikap lou ho chu agenthei lheh jing uve. Ajen ding dan jong hahsa hile kilou e. Keima vet dan a chun, nakikap lou uva ahile kikap uvin kati nom in ahi. Avel in thu hi akisei thei pon. Chule kipah um kasa mama jing in, kei langa um khalou kahi jin, kanu hin min jong ahe na diu kati, kahung doh le kalung adong thou in, ana ngailut nau hi kanu chu. Tuni achate, atute, a insung mite adalhah anunga, nanghon lhamonna ding ati sei ding ham. Nangho kavet le kei kalung alen chum in, insung kalut le kalung aneo in, ajeh chu tujan hi kakikhen ni diu hitan ahi. Hitia jingkah thoa, Henu ti ding ahilou. Ama hi kaneo uva pat a hi, jingkah katho masanga hi atao gin kajah ahi. Kabon ka ucha kei uva, min khat khat na hi lah hi tao ahi. Nilhah kamut kon jongle maicham achum in sem jong uleng, amut kon jongle ogin a, ka ucha ding uva tah hi kamin u hi a, aphondoh cheh cheh a tao ahi. Hiche taona chu tua hi kajah lou mai thei, kajah lou dinga um hitan. Kapuna lheh jing hijongle, Pathen angailutna hi kavet na hile, nikho khat le vang, van gam a kakimuto hon le ti hi kinepna lentah kanei in Pathen kathangvah in ahi. Avel in thu jong kasei sao jep tan, nei ngaidam in, kasei sao ahile. Avel in kakipah e, ka insung mi thalheng in ti kalval a sei ding kanei poi, kakipah e. Chan chu ahita le aban chal tau tive. Tuin houlimna a, Khutu langa V.S. Khumunnom, VA langa kona phat kila dingin phat ipe uvin ahi. Masapen in, i tao Nu Nemhat, ngailua thi um mang ho jouse, haosa lama pat in lemna thu kaga sin, chibai kahin pe uve. Tuni hi mit a mu thei in Nu Nemhat i um uvin, ahinla lungchang a hin, jou a in neite lang asei bang, pute lang asei bang chun, 1st August nia thilsoh jong bei nailou hi i vop soh kei diu ginchat umin, ana dehset in. Le, hiche kal a themkhat kahin seinom khat umin, dam ding kinem tah a i um lai uva dam jou talou Nu Nemhat hi tunin Pathen in atehpeh phat in abei tan, ahile alung hi chenna thudol a ama hilai cheng ahin, chate ho mun chom chom a cheng dan ahin. Chukal a hin ngaidan khat ahung kiseiyin, hoilai a vui ding ham, iti vui ding ham ti hi kidohtona ahung umin. Ahin unau kilungto tah in achenna khomun a vui ding ahi ti chu pha asauvin. Khosung min aki-it le akihomtho toh kilhonin. Ahin, Sesemteu cha tauvin ahithei le, tujan hi um u tin jing teng le vui u te atin ahi. Akidei lheh jengin chu jong chu. Adan ngai in tumasanga hi, hitobang um teng le, sun malama thi ho chu, nikhon akivui thei, sun nung lama thi ho hi, ajing teng le kivui jui ahi. Ahin, gamsung boina hitobang natna khohse hung lhun a pat na hin, khosung a hin, mithi ana kinei jap jap in, aphat dungjui hi jeh chun, thina mithi ho hi kinuchonsah talouvin, ajan jan a vui doh pa hi, ana kichepi in ahi. Vangset umtah in tumasang in jong ana um in, agei tahtah khojin nunga ho jong chu apetpet in khanglai hon pan alauvin ana kithahdoh in ahijin. Hijeh chun tun jong hitobang phat chun ihom nalai u hijeh chun nommo sa hih un. Akit soh kei in, kihom tho soh kei in, jan kho up ding, jing chan up ding kinom hijongle, chena dan khat ahijeh chun akiti le amahon jong kati, khosung dan tobang chu ahile tiuvin. Hijeh a chu tua hi, tujan a koidoh dinga hung kigong kha ahi. Anatnapi corona bei jou nunga, medicine votna um jou nunga, negative hi jou nunga thi ahin. Doctor in jong hung doh kon chan a ama hi atheng e tia asei ahi. Hiche lungop koina imacha kinei poi. Le, hiti chu hin, insung mite hon, adeh din tun, achapa, aneopen pa in, alainat thu jouse ana seiyin. Kilainat cheh hen lang ki-it cheh jongle, atahbeh chun, achate, asopite, alainat nau hi gih dehset intin. Hiche chungchon a chun khosung min jong dihtah mongin, kisei lih nailou, kisei tan thei nailou. Tumasanga pa hin amani ahin. Chenkhom bul a pat in, aphatmo nau kisei hih beh jengin. Nu Nemhat, hiche kho chen a pat in, ahanse, achuti khati, ama jeh in mi akinai, numei phalou ahi ti kija khalou beh ahi. Hijeh chun aki-it mama in, tujan hin, khosung hin adol a it dehset, haosapan jong it dehset intin, ama hi phat masa pat in, adam theng thei nailou jeh in, puna lheh jongle hung jao thei poi. YC in adol a keima kahung din a, kahin sei hin tun, ka-it lheh jeng uve, keihon jong ti vetsahna in, pondum khat in tom uving katin, authority lama ahung ding ding alom ho jouse hung ding un lang, chuche hin khu uving katin, keiho phat chan chun kichai tan. Amasapen in hitobanga phat mantam eipeuva, hi Pau Pathen ahi jal in, phat mantam tah eipeuva, Pa Pathen chu thangvahna kahin pe masan ahi. Nu Nemhat hinkho hi igel a hile, masang lang chun ana kihepon, kahin hetna pat in ama hinkho mandan ho hi kahin vet ahile, aloipa ana um tapon, achate ahin vahna ding, achate ho ahin khoukhahna ding ahin aman jong genthei tah in pan ahin la in, hotel ima ahin bol in, pontho tah in pan ahin la in ahile, ama hi pachat um kasa in, achate ho mi ochatna chu tampi ana um jongle otchat lou dingin ama hin pan ala in, nasatah in na ana tong in, genthei tah in pan ana la le jing in, pamai um lheh jing in, tuchung natna ahin tona jong hin, hiche Covid natna ahin neina a pat na hin, damlou hi tampi hi nute hon jong adamlou ho hi ana kive thei tapon, damlouna jeh hin kivilto thei behseh lou ana kium in, ama jong hospital langa ana um in, sot thim tah hi damlou in ana um in, hinlah, khatvei nai lah chun aphadom tobang in ahung kisei in ahile, eiho jong chu, nute jong chu, damsel a hung doh dinga hi ana kinem a, dam a hung doh teng le in mun a hi gavil ding tah hi ana kigel ahin, hinlah tuni chun, ginchat lou beh in ama in hichan hin hinkho ahung um tan ahile, igel phah lou beh u ahung hi in, tuni chun sun chun, nute ho in jong hospital lang lah a ga kipha thei tapon katiuvin, in mun a hin anchang ana neh diu katiuvin, ahung dam ma ahung doh teng le, in mun a chun kipa thu kisei nante tia chu anchang themkhat chu kana choi uva, in mun a hi kana pe uva, taona jong chu kana man u ahin, hiche chu ibol thei sun dan in ana um in, aphamo lheh jing in, idam lheh jing in ama hi, nute ho lah jong hi pan nasatah a ana la jing minu khat ahin ahile, tuni hin CFC nute khat in eidalha tauvin, eina mollen san tauvin ahile, CFC nute ho jouse jong hi kalungthom hauvin, Tuni hin keihon jong hiche insung mite hi nathohnau hi kathohpi uvin, keihon jong kahin punauve ti jong chu kahin seidoh nomin. Hiche chun tuni hin ama la ahinkho ana che ahitah ahile, insunga um cheng cheng, adamna lai cheng, achate ahin, amoute ahin, chukit le atute ahin, adamna lai cheng ho, nanu uvin nadalha tau jongle, nangho Pathen a dinga dihtah a hinkho nahin man uva, nanu uvin nahin vet teng ule, alhai in nahin vet teng u jongle, ama lhamonna thei dinga, insung mite ho jousen pan nahin lah uva, lungkitoh tah a hinkho nahin man uva, Pathen a dinga lhamon umtah a hinkho nahin man diu ti hi insung mite ho jouse jong, chate tute ho jouse jong tepna kahin nei nahiuvin. Tuni in kipunna lheh hen lang, kilaina lheh jongle imacha akibol thei tapon, bol thei sun chu nute in kihouna ana kinei dungjuiyin thina man ni teng le insung mite lhithehna ding tia ana kigong paisa 2000 hiche hi nute ho jouse mina kahin peh diu ahin, secretary nun hin choi in tin hiche chu kahin peh diu, hiche chu kahin peh jou teng ule keiho phat achaina hung hi ding ahitan, insunga ala thei ding pen khat in hung la uvin lang. Nute an kahin peh thei sun u chu chu ahi o. Phat masan, eiho jouse sem u. Bonchauva tahsan chate jouse a kile kitna ding. Hinkho neipa i Pau Pathen, phat mantam tah, phat hoitah eipeu, ama ithangvah masapen in ahi. Chuteng le, tunia, inu, isopinu, Nemhan ngailutna jal a hung kalsong ho jouse, houbung mission board thakhel in, nabonchauvin kangailut nau le natoh ngai nau, kaja nau, Jesu min in salam kahin pe soh kei uvin ahi. Tulai hi exam khat vin exam jou, Navodaya test kibolna a, dan a khau dan dan chu bench khat a mi khat tou ding, jong chu hilang ninga tou ahile, abana khat pa langa ninga tou ding. Koimacha apuna lut jong thei, gate a chom chom a chang cha lut ding kiti. Dan a khau lai tah tunia hi bang ngai ho. Kimat cha lai tai tou ho hi. Isopinu ingailutna jal uva hiche hi. Kathi thi keu kahi hing tange iti hitante, tin kagel in. Nachung cheh uva, pao thu kahin sei nahi. Join chapa chun ahin sei chu, ama chun ahin sei dan chu kin kajah khel ham uva kahepon. Kum 57 ti chu, jolan het khel kha ding kagingcha in. Ama 57 a peng ahi, ti chu het diu ahin, kum 64 ding ahi, chu hile. Kum 64 ding ahin, 57 a peng ahi, ti ahi. Hichun, hinkho hi, ichan a sao kahin am tia hi kive hilouvin, ichan a mantam a kaman am tia hi kive ahi ti hi isuhmil lou diuvin kadei in ahi. Tekah mi jong chu imacha tongdoh lou, matham lou hela, mo hina nahin thei ahi. Chomcha khat hin jong chu mantam tah in hina nathi thei ahi ti hi isuhmil lou diuvin kadei in ahi. Tuni ama hin mantam tah in hinkho amang e ti hi kimu in, adeh deh in. Hiche quarter, ahilou le, hiche veng sung, hiche kho sung, hung kichen kal a hin kahi ti ve nai le, tu kal, tu chan gei ahi. Chate ho Bible degree holder, lekha them, Bible langa sang hi, lekha tahsa lama chu sang tahtah, Bible lama hi phatah a chate hin semdoh kiti hi. Kahet khel lou a jong le, kahet khel lou hin ti, kahet khel lou jong le, nei ngaithem in lang. Masang Pa Holun in MTh ahin jai chu kahen, Pa Holun toh, tua Mangminlun, M.Div simpa. Amani bou dan hin kamu na hile. Anu teni ho, anu teu hi, ot pachat um tah in kagel in, minu lolhing tah in kagel in ahi. Koi tabang khat chu insung hahsat hima le, hei, nang Bible sim ho na genthei di, service bol le chin sa bol lou a le, hahsat di ti le mi tamtah me. Tua hi, hiti langa chu lung agel di hijongle, Bible lama, chapa hi chan gen ho kha hi kavet a le. Hiche minu lolhing tah, minu phatah in kagel in, chujongle. Aloipa kitup tah a ana vui thei a, ahi jong hi, minu lolhing tah ahi. Ahung konna aloipa thi a, phatah vui thei nu kiti hi, minu lolhing ahi kiti na hi. Abana, tua hi, achapa hi, achate ho jong, Pathen thu a, tua houlim neo sei sa tauvin. Maicham a khoukhah a, ahilou le Bible simsah a ta bol dan ho jouse ve na hile. Hiche hi lunglhai um tah ahi, minu lolhing tah hin khat ahin. Tuhin, ama hinkho jong hi, achaten ama, Aman achate vui sanga, achaten ama vui jong hi, alolhinna khat jong ahi, jong hi mun. Chule, minu kiti hi, nungjam thei hi, nungjam lou a, amajon tena, achate boipi a ta, thi ho hi, minu pachat um tah, lolhing tah, minu phatsei dia lom tah minu ahi. Puipan hiche hi akikosa lou ahile, akijih ati chan ana sei lou ho, minu chu ahi. Hichun tunin a in a phat tah, chate boipi a, thi chan gei a ta um ahi. Hichun pachat um tah minu hi ti hi, sei be nom hin tin, adeh in, mission bol ngai hin, kei chun hilang hi, mission box hi, a part, a part ahilou le, chom chom tin akihong in, hilang hi kei hong kajao pon, loi hon. Seidan u hi ama hi, sum jong thah set set ahilou le, box dim set set a, sum vang chu tam jou lou, hichu me neo cha cha ju ahi chun, 10 note ho thah set set hai tah tah, koi a, gunchu tah a, missionary box a hat loi tah panga, pan la tah mi hi ti chu kimun ahile. Ama hi, taona gunchu, Pathen lama gunchu mi hi ti chu mu uvin ahi. Hichu ama chunga jong hin, ilung u mong in. Pakai jal in ama hi, mi pengthah khat ahi ti jong hi, ihet u chu hin tin, ichan gei Pathen le ama kah chu hon, ichan gei ihet pouvin jongle, atoh athamna chun, hichu proof ahi tin, gel u hitin, Pakai natoh ho hi, Pakai koma chol lou ding, nom tah um ding ahi ti het in. Adeh deh in, tunia kasei nom khat chu, Jou jong lamkai ho khat in sei in. Eiho hin, tuni tabang hi kah lou diuva kadei hi kei hin. Haka ni kap uvin. Ahinla. Kikhen ni jeh chu kikap ahi jongle chu, i ki control diuvin kadei ahi. Amavang, mi pengthah lou thi ni, ahilou vang chu, kaha kap kap u te. Avang blank in, kivom in, avom in kivon u te, kan ti nom jin. Kei se thusei u se mi a toh kikal lele jin kin. Blank ti popo ka ja nom poi. Ba blank a kivon u ham. Mi pengthah ho thi a kipa ru min la, la sa, ba lai hon cha, ba mai kivon ham. Blank ti popo, blank lam poi, apha po, apha am poi. Hichun, amo, ava kang a kivon diu, i kipapi diu, Pathen thangvah diu. Meitei ho, Israel hon abol ho hi, adih tah bol ho hin, iti ham chu ibol ho dih poi kati. Ahinla langkhat chu eiho jong chun, mi thi ni lom lom a chu, lungjin ni, huisat ni, jeh chu tahsa dol a chu ibol u ahi ti chun kahethem in. Jongle, lhagao a, Pathen a hinna nei hitah uva le chu hi, i kipapi diu ham, tia hi igel u ahi. Tulang la sah thei lou ho, tampi um ho ivet a jongle, phat le nikho hung kichal dan hi, kidang tah thil ahitan. Hiche hi kihoimo na thei hilou, government che dan nungjui a kibol ahi ngan chang ahin, phat khat le, mi thina koima kikhom thei lou ding, ti khat hung um thei nalai. Ipi ipi tamtah ma um thei ahi. Hichun tuni hin, Pakai a kingai jing um hitin, ni nunung ahitan, Pathen a kingai jing ute ti kasei nom in, chule achaina kei in, Bible chang khat hi, amitheng, Psalm number, abung chang chat kahe thei hin, amithengte thi hi Pakai dinga manlu tah ahi tin ahi. Tunin sopinu thi hi Pakai dinga manlu tah ahi tin kalan ahi. Hichun tunin tamtah sei da tang katin, minu lolhing tah khat tunin eilhasah uvin, Pakai koma lou chung lama hin mi kibe in, noi langa hin mi khat kimai tauve. Ti chu, agom ma kan sei tan tin, seikhel man Pakai in ngaidam hen lang, seikhah ho, eiho ding phatthei boh piu hen lang. Mission Board ten, kumbul a kihouna, assembly pass dungjui chun, hiti ni le hin, dangka 2000 ni pe ding ti chu, kihoulhah nan kidei ding jin chi hi, keiho Mission Board ten jong, in neite la thei khat hung lahpeh hen lang hin pe lang, ti hi. Ahin in neite la thei khat in hung lahpeh uvin, ti chu, kahin kouna ahi ve. Insung mite ho, khat penpen in hiche hung lahpeh uvin. Mission Board ten, hiche kan bol thei chu hi, Pathen bol hen e. Hiche chun chai tange. Program hi achai lam ahitan, Executive Committee chai le Pastor pa phat ding ahitan, lhan lang hi themcha khat avah lheh uve ti hi information ijauvin, ipi jongle program itol ban hi tol chai tiuve, lhan hi avah jongle chomkhat inga diu hi mai intin, ahithei tai ti phat le ikitol diu hi mai intin. Hichun, program ilanga hi chai phot phot aphai. Tia hi itol jing u ahin, tun program aban mason u tiuve, EC, COC phat ipeuvin ahi. Thina chun jongle, tu phat chan gei ihin pui pau, i Pau Pathen thangvahna kahin pe masan ahi. Tu phat chan gei a gunchu tah a i nu u, i u nu u, ahilou le i naonu Nemhat lungdamsa, u ma gunchu tah a pang, khosung mi, houbung mi, chuteng le king le kang a, u le nao, thigal a hung ho jouse, tuchan gei a gunchu tah a pang ho jouse chunga jong Christian Fellowship Church houbung mite thalheng in nachung cheh uva kipa thu kahin sei ahi. Loite hon jong ama hi koi itobang ham ti chu ama hina abanban in ihin sei tauvin. It um tah minu, minu le mipa kigom minu hi tamlou ahi. Meithai kiti jong hi meithai tahbeh aumin. Minu jong mipa jong ani nia, mi achate a dinga minu mipa kisung thei meithai hi vanga pang chu Nemhat ahi. Tengle achen dan u mong mong chu apu pa uvin asei bangin, a in chen dan u jong ivet nai le khankho a kipan ahi. Pute in lhalim noi bela, pute leitul manga cheng ahiuvin. Thinglhang a chun pute sagu paina a cheng ho hi adam thei pouve ti jiuvin. Mo hi akentona in kho lou hin tin. Damsel a hinkho hin man u chu kipa um tah chu ahin ve, nom um ahi ve. Hilai hi kache tengle amau ga kimupa pute kom iche jongle amau jong hi, amaho gamuda ho vang chun Pau Tinlen te na che teng boi ding dan ahi. Apute na che tengle amaho jong kivil tha pepe ahin, ana va khat ahi. Hitin amaho jong mipha ahiuvin, adeh din, Nu Nemhat hi, ijou in sei, ani sei bang uva chun, mi gunchu ahin, mi kitah ahin. Tengle, a in neipun adalhah jong hi, tehse mel pu lou hi, nungah mel pu nalai. Hia chu atai a kiga achate ho jousen kho kha hi, pachat um tah hi. Anatoh ho jong hi, meithai tampi chun jat jat na, chate vah jong umna jongle, athagum mong mong soh a, hotel a meisa tuisa lah a kona, chate mi sona dinga pan alah chu, District Headquarter lang ahung lhun, S Khomunnom ahung lhun, hiche hi atoh hi, khomi ten le houbung miten kihe chu, meisa tuisa lah a kona, thagum senga, jama min lun an sei banga chu hitia chu chate hin kho kha hi. Veng sunga hin, mi bot pan sei bangin veng sunga hin mi tampi akichen vang hin, achate Bible simsah ding ti hi kaha gel behseh lou hi. Nu Nemhat vang hin, khohsah pen chu chate Bible simsah ding, Pathen natoh diu ti chu ama deisah ahi toh lhon a chu, Mangminlun in chom ahin. MTh, BTh in sim ahin, khatvei hi ama jong hahsatna ho hi houbung mi in akihe in ahile, Mangminlun in BTh asim lai kum ahin, a semester chat chu kahe tapon, hiche kum a chun, houbung mite ho jong kithopina, ama jong thakhop sena pang ahitai, eiho jong khatvei bep pang u hite katiuvin. Executive ho chun dangka 10,000 kachoi uvin. Nu Nemhat hi khatvei eihon jong kithopi u hite tin kana peuvin. Hiche dungjui chun Mangminlun jong hi gunchu tah in Pathen thu ngaijilna ho ahung pangin, M.Div chan gei ho ahin simin ahin sim chai in. Tua next a hi amani nu cha program chu ahile, MTh Korea jil ding chu amani nu cha kigonna ahi. Anom hijongle Pathen hingjing Pathen aumin Pathen lampi agonpeh ding ahi ti chu kaseidoh nom ahin. Hichan gei a chu chate hinkho kha, chate Bible hin jilsah, khopi hitia kachen vang uva hi, ama hi record ahin, houbung a dinga record ahi ti chu kahin phondoh ahi. Thi ni le hin apha pha min aseina aphalou lou a im nauvin, Nu Nemhat a hi vang le, ahina tah chu, ama hina tah chu tunia hi kisei ahin. Akisei pha jong ahipon, apanlah dan, apan ho, insung avetkol dan ho hi vet na hile, Pathen toh kiguijom a chate khokha ahi ti chu bailam pen a seithei khat ahi. Join jong, conduct pa jong sei tan, thilpeh langa houbung a jong mi kiphal ahin, anei khamkham, atam alhom thu chom Pathen a dinga peh ding dollar lha ho pe jing jing ti ahi. Hiche tobang chu ama hin dan ahin, chule chate ngailutna dimset ahi, ti chu toh kaga seidoh tha ahi. Ama hi adammo, Covid positive ahi, ti hi 24 July a hi kaheuvin. Hiche nia hi EC hon jong, ipi ti dam, damlou ho hi Covid ho hi home isolation abol ding u. Hung insung mite jouse jong koima hung potdoh lou ding, ti jeh chun thilpeh kape jiuvin. Anchang ser 20, anchang theng ho, chule alu ho, dal, ipi ipi ham hi, EC ho hin, houbung minin, so sese kichoina kakive, ave dingin kacheuvin. Lai kotbul a hi kaga koi vai lam a hi Kangvai lang jo mi ti kaheuvin. Mangminlun houmin, ahivangin thilpeh chu la in kapeuvin. Chuchu July tarik 24, pung 7 le minute 45 vel hi in kahe. Chuchu, ama kaga vil nau ahin. Kipa umtah chu Kangvai Village Level Task Force ho in jong Nu Nemhan hi boipi thei chan a hin boipi uva, insung mite ho jong khoukhah thei chan a hin khoukhah uva, tha le jung, sum le pai, neh le chah hijongle nasatah a hung pang uva, tunia jong alungdamsah uma hung ahiuvin. Kipapi um kasa lheh jengin, houbung thalhengin, Kangvai Village Level Task Force ho chunga jong kipa thu kahin sei ahi. Pathen amaho jong igamsung u, gam nahiseh na tomna a pan alah nauva Pathen in mapui jing diu kadeisahna thu kahin sei ahi. Tengle, tuni nikho hin sei ding bol ding ima akinei tam tapon, ama lungdamsa hi, nidang lai phat nop lai hi henlang le, tujan hi Pathen vahchoi la sa a, lengkhom khovah kei jing nikho hi lungdamsa lhanmol a vuilim na kin gon che ding hijongle, tulai vannoi leiset che dungjuia chu khong jong kivaging ngam nailou tadi ahi. Hijeh a kamasanga hin sei hon, bazar langa ikinai uvin, mithi na ho le houin langa ati ho chu, abon chakei a disoh kei ahi jengin. Ipi jongle, gamsung thunei vaihom ho thupeh chu juilou theilou hijeh a chu, tuchan geiya hi, vengsung khosunga jong, houbung sunga jong, thina mitsinna jong Pathen vahchoi la gasa a, khong gatum a, gagin dutdut chu kibol thei tadi lou lai hi. Ipi a kibol lou ham tile kiphal nailou hijeh a kibol lou hi. Tujan a jong hi, anom nom in, anom nom in seitan dita mo bol jeng theilou thil aum jeh ahi. Tua kiladoh hi curfew bou kiladoh ahi. Jan curfew kikoi nalai. Jan pung 6 alhin na le koima hung vahdoh hiuvin ti nalai. News a in kiphon dan tah. Police ho in hello, hello tia sam uva chu. Hoitai ngai ahile. Dak 6 achin nak le koima hung kholak a hung pot lou ding ti jeng e. Koima hung pot lou ding a kiphong jeng e. Chuchu, hiche tobang chu neidel pha jing lai u ahi. Hia chu, insung mite hihen lang, khosung mite hihen lang, houbung mite, tengle king le kang a ama ngailu a hung ho jousen jong, tujan a thip jin jan a itou hi, idatmo lou ding u, gamsung huinun toh kilhon a ikium u ahi. Hiche sanga khoh be nalai ahile, mi kisim nalai ding ahi. Mi 10 avah lai le adang sese nahung lut lou diu kitina khang jong um thei ahi. Vangphat umna chu anom jajai che thei uva kingailu sese kiop thei hi, aman tam pen ahi tia insung mite ho jong ilhadam ding u, tengle, thigal a hung ho jousen jong hiche hi ikihet them soh kei ding uvin, ikitem uvin ahi. Hijeh a kahin sei bang khojin nungsang pung 6 nunga hi, iche doh a jongle, ikitopi ho koma thusei hi bai behseh lou lai ahi. Hiche khanga cheng kha, hiche lai khanga chu, hitobang dinmun hi tohkha hijouvin ahahsa e. Hijongle, ijakai jouse hi, thil jouse hi, apha igel a le phasoh kei jeng ahi. Thil jouse hi kigel them a le abona phasoh kei ahi. Hichun thina chungchang hijongle tujan hin mi hijat jat hin kilhamon to thei ni um uvin, insung mite ding jong lhamon um inte tin kagel in, ahinla mi tam mi lhom jeh a lhamonna ipeh thei u ahipon, lhamonna dihtah pe thei chu Hatchungnung Pathen bou ahi ti chu kaga seidoh hin tin, houbung hin, hitobanga houbung mi ho thina, mitsetna hin toh aum ahile, insung mite kithopina, dangka 5000 peu hitin, athi penpen thilong chu Saipikhup in tom u hite, ti chu kumbul kivaihomna ahi toh kilhonin, tuhin insung mite in hiche sum dangka 5000 hi hung la untin, laiya hin peng katin, chuteng le EC ho um sese in, athilong hi pon gakhu leu hen pha inte. EC ho um sese in, executive ho sese in, athilong pon gakhu te. Khosung vui ahin, houbung ahin, kiheto a program ana sem, tun lha dinga program ana sem chu, itol thei chan u chu, ichan chu hitan tin. Thusei nom tan tan a, phat man nom tan tan a, mang man lou um mai thei ahi. Hiche, hiche dinga chu program kipat masanga chu phat ana kihong ahin. Ipi jongle, alhing le lum u le, avat um mang le kihethem mai tiuve, akigong dungjui a itol lhah u chu ichan chu hin tin. Pastor pan, tua hi phat in pe u le, Pastor pa phat hung hin tin, minister pa, khulanga avui chan, hung nung hung langa ipi ti ham ti hi, Pastor pa direction dungjuia, ama phatsah dungjuia, achaina chan geiya, ama khora ipi ro diu ahitan. Thukia chun Pastor pan kin anei a le ipi nga sot jong um behseh pon tin, kulai ho lang jong hi ni kichai thei ding dan in kijan kipa um in. Tun, Pastor pa in muna kona lhadohna le lhana vuina kin mang dingin ipe tauvin ahi. Amasapen in tuni lha Nu Nemhat hinkho beina chunga insung lunghema umte lhamon ding le hiche program a thivuina kin a hung lha ho jouse nachung cheh uva kangailutnau le kajanau salam kahin pen ahi. 1st August ni in gellou lamtah in Pa Paotinlen COVID-19 in ana thi in, lungthim ana suna mama in, Sunday ni khat seh seh akini chong in, tuni nilhah lamin, tuni lhah Sunday program a dinga Pathen thu sei ding kakigon jing lai in, kakigot chai chai jin Metro a kache a, ichapau Mangminlun kaphone a, He nu, ichan gei nam, naphatdoh u hinam kati le, Pastor pu, ahithei lou dingin, tuchan hin in a kahin polhung tauve, ati in. Kalung katha jouse anem in. Sei ding kahepon, na kasa in. Pathen le cha khat hina jal in tuni nikho jong hin kakelngoi khat aman nikho ahi. Lhagao lam thua kasei a jongle, lhagao lam thua sinlal chang khat jong ahipoi, homthom tah khat jong ahi. A in a hin maicham in ni vei thum vei tabang kana che man in, hotel abol khu kahe in, nikhat kaga che lut na le, Boi, nanu khutsoh in kong khat beh nen, ati. Kei jong kane, kakihoulim hon in, He nu, Kapa umlou ham katia, napa umlouna asot tai, ati. Naote ni toh tai kama, kakhosah nau hi, ati. Mangminlun lekha sim, Bible sim kahen, sum le pai lut mama ding kahen. Achanu Delhi a coaching la ana koi in. Aman chulai a chao kong khat, kong ni, 10, 20 man ajoh in. Hitia chu achate vah chu kahe. Nikhat le, ijat jat ho namu ji nam ti ho kakihou in. Ijat pi jong amu poi. Chate ngailutna jal in, insung hahsatna ho jouse bolthei khamkham a natong a, chate hinkho khah khat hi ahi. Kalungmonpi mama e. Zomi Villa kom a chun, pastor na kana toh sunga chun, a insung mite min jong seidoh dang kating. Chaga te insung khat mama ahi. In dang dang a kaga che a, maicham kaga sem a, kataona sangin, hiche te insunga chun katao a le, mitlhi lung chut chut in kana tao thei ahi. Hiche lai houbung kahung lhun a hin, mitlhi lung chut chut na kana tao theina insung khat jong hi, hiche hi ahi nai. Kalutna Pathen thu kaphoh geh a, katao a jongle, lungthim gil tah a kataona thei mun insung khat ahi. Tunia aman idalhah uva, akiche kit ding ni le umlou ding hi kagel a le, hahsa kasa in, ka in in, ka puna in, positive ahung hitai ti kahet na pen in, Pathen koma ana kitao jing in, Pathen pha nasah le damna hin pen kiti ahi. Tuna hinkho bei a um hi, Pathen in igelna khan lam uva program anei hinte ti hi gel hahsa lheh jongle, igel them mei diu hinte ti hi kaseidoh ve nom in ahi. Kagel damlou pen tuni, Nu Nemhat in eidalha kit u. Last Sunday ni a kana sei u. Dan ho hi kave ji. Kalungthim a hin kapohlang tampi aum ji ahi. Ipi jongle, Pathen in hiti ho jong toh dinga hi eiphal u ahi. Hiti ho tabang situation phat hahsa hung lai, ahung lhun lai jenga jong hi, Pathen in alhulham dingin eidei poi. Phat hahsa laiya jong, ama tahsan a ama tuh nalai dingin eidei uve ti hi tuni lha in kaseidoh nom in ahi. Jing sao hijongle, Job hinkhoa kon hi Pathen thu a sotlou helin chomkhat, chomkhat chang ning tilkhona kasei nom in ahi. Job hin chanu chapa anei in, ji jong anei in, mihao tah ahi. Tulai a mihao, Bible in mihao tah ati hi itekah diu hile, in lou, in mun lou mun mang kit kutna nei a, building thupi tahtah nei a, chesuh chetouna ding gari jong boilou hela hinkho manga, neh le chah jeng jong boilou a hinkho mang ho tabang dinmun hiding ahi ne. Hiche lai a chun jeep le car building jong ana um pon tin, gancha icha ti ho jouse in nei le gou hi ana kisim in ahi. Henga hin asohtol ho khat ahung in, hitin ahenga thu ahung lhon in ahi. Bongchal ho chun lou akai uvin, akom uva chun sangan hon hampa aneuvin ahi. Hichun Sheba miten gancha ho chu ahin delvuh pai uvin, abonchan akai uvin, gancha ching sohte chu, sohte jong abonchauvin chemjam in asat dih soh hel tauve. Keima seh seh hi kachanga hung jamdoh nahna kahi. Hiche thu hi aman ahung seipeh nalaijin, ahung seipeh nalaijin, ahung tin ahi. Amapa hin thu hiche asei jing laiyin, sohtol mi khat ma ahung kit in, ahenga chun, vana konin Pathen meikong ahung lenglhan, kelngoi jouse le achingpa sohte chu abonchan akavam soh tai. Keima changseh a hung jamdoh a hiche thu hi nangma seipeh dia hung kahi, ati kit tai. Hichepa jong hin thu asei nalaiyin, sottol le khat jong ahung pei kit in, Job jah chun ahung sei tai. Chaldea mite loi thum jenin ahung kiloiyun, sangongsau jouse ahin delkhum uvin, abonin akikaimong soh keiyun, achinga pang sohte jong chemjamin asatlih soh keiuve. Asatlih soh keiuvin, keima chang sehseh hung jamdoh a, hiche thu hi nangma seipeh dinga hung kahi, ati kit nalaiye. Amapan jong hiche thu asei nalaiyin, sottol le dang khat jong ahung peiyin asei tai. Nachate pasal ho jong, numei ho jong, a-upa u apeng masapen pa insunga an aneuvin, lengpi twi adon lai, adon uva ahile, vetan, gammang lah a konin huipi hattah in ahung nungin, aumnau in chu aninglih a ahin nuh a ahile, a-in chu gollhang nungah ho achunga ahung chimlhan, abonin adelphan, adellih soh hel tai. Keima chang sehseh hung jamdoh a, hiche thu hi nangma seipeh dinga kahung ahi, ati kit tai. Hitobang condition hi Job in atoh ahi nahi. Asohte ho jouse kithet chai a, anei agou jouse kilahmangpeh a, hiche ho jouse chunga chu munchim le huipi gopi ho chun achate numei pasal kiti jouse jong khat sehseh tipon, numei pasal jouse aboncha adellih a, atha ahi nahi. Hiche nikho tobanga Job lungnetna ding hi ana um ding katahsan pon ahi. Tunia jong Nu Nemhat athi nikho tobanga achate in lungnetna ding hi ana neilou diu katahsan in ahi. Nu mantam dan ahin hetdoh nikho hiding ahi nahi. Jing nikho a pat a atho tengule, ichapau Mangminlun in asei banga, nu taona mantam jong ahet cheh cheh diu ahi nahi. Jing nikho a jing tho tengule, he nu ti ochanga alim le mel a akou diu nu umlou hi, eiho jouse sanga nu value ahet tah diu tahsan um in ahi. Alungthim net nikho ahi nahi. Job jong hitobanga alungthim net nikho a, gentheina chungnung a hinkho alhun ahin, bung 1 chang 20 a chun ipi asei em tile, Job jong adingdoh in aponsil chol chu abottel jengin, alujang sam avotchai in tol a akijam jengin Pathen henga atao tai, atin ahi. Tuni lha a ikitilkhouna diuva kasimdoh nom hi, Job in hitobang thusoh ho ajah jou nunga lungthim natah a aum jouva Pathen koma ataona ochang hi kaseidoh nom in ahi. Chang 21. Hiche hin Job chun aseijin, kanu oi sunga naobu a kona sagoh keuva hung pengdoh kahin, sagoh keuva kile kit ding kahi, atin ahi. Eiho khat kihi henlang hile, eiho dehdeh chu ichate ham, itute ham, iji ham, koi ham khat gari a hung accident jongle, Pakai, mi tamtah in gari neiya, itah keiho gari ka accident ham ti complain bol jong itam diu katahsan in ahi. Tamtah vei ken jong Pathen koma complain kabol ahi nahi. Pathen, ipi bola hiche ka insunga lhung ham, ipi bola hiti ham ti hi nangho seh nahi pouvin. Ken jong tamtah vei Pathen koma complain kabolna ana um in ahi. Job vangin complain ana bol pon ahi. Kanu oi sunga hi sagoh keuva hung pengdoh kahin, sagoh keuva kakile kit ding ahi, atin ahi. Pakaiyin eipeh ahin, Pakaiyin akilah kit ahitai, ati chu. Kachate jouse, kanei kagou jouse, kasoh kakol ho jouse jong hi Pathen in eipeh ahin, ama hin, aman akilah kit e. Kei hi achingtup meimei, avengtup meimei kahin. God is the owner. Ama hi aneipa hi, aman akile lah kit ahitai. Alung oisel in ahi. Job in hiche thu aseidoh vanga hi, a condition ding, alim le amel hi kimu henlang le, Pakai, sagoh keuva hung kahin, sagoh keuva kile kit ding ahi. Nangin neipeh, nangin nakilah kit hite. O damsel a asei ding vang tahsan aumpon ahi. Kap pumpuma lungthim natah a, lungchang pohkeh leuva hiche thu hi asei dingin kaginchat ahi. Hiche ho jouse chunga hin, lainat umtah le tuni lha i kitilkhouna diuva kadeisah pen chu ipi ham tile, sagoh kiva hung kahin, sagoh kiva kile kit ding kahi. Pakaiyin eipeh hin, Pakaiyin akile lah kit ahitai, atin. Achaina hin ipi asei em tile, Pakai min chu nunnom hen, ati ahi. Agenthei nikhoa jong hin, Pakai hi samse louvin, Pakai min chu nunnom hen, ati ahi. Mihem lunggel in anu apa umtalou hijongle, avekol ding hi Pathen ahi ahi. Ajeh chu Pathen amatah in, kaihoi beiya kakoi lou diu, kadalhah lou diu ahi, ati ahi. Lungmon umtah thuchang ahi ahi. Tuni hin inu um hijongle, eikaihoi diu Pathen aumin, eichingtup diu Pathen aumin, lampi pha eikomopi diu Pathen aume ti jong hi iseidoh nom kit uvin ahi. Christian Fellowship Church a hin houbung mi member hi sanglang ilhin diu ahi. Bible hin sima, Pathen lam hin nga a, ahung hithei, ahung himo, thuchom hitale, Pathen thua hung kibolbai a hinkho hin mang hi Mangminlun seh seh ahi nai. Kahung lhun lhun a kin kakhol, kakhol a ama changseh ahi ti kahetna hi value neitah a kamanchah ahi nai. Ama hi practical ministry aum sunga ache jong angai e katia. Khosung veng sunga hi counseling bol ding ama jongle, Mang, counseling bol in hung o katia, counseling bol a kakithopi sah ahi. Pathen thu kaseisah ahi. Chuteng le ama hi chaga hung hina chungchon a tua hi anun jong ahin dalhah kit ahi nai. South Korea master sim dinga akigonna ahin recommendation kakoma ahung thum in, kana jih lhon in, document lhin lou jeh le sum le pai lhin lou jeh in ana fail in ahi. Koima het louva kalhi kana kithehsah ahi nai. Na hi. Anu um lai jenga jong sum le pai ana hahsat a, Pathen thu ana jil nom vanga alampi ana bingsa mi ahi nai. Tuni hin kasei dinga kilom lou hijongle, khosung mi ho, houbung mi ho, department hon gel u tin, thil dang dang thuchom hita jongle, a Bible simna a vang hi lunggimsah pou te kati nom in ahi. Missionary jong ichom uvin, ama ichop diu jong hi Pathen natohna mama ahi nai. Tuni hin IC a kakhovah khun thinglhang khochom vet Burma toh boundary ahi. Bible sim ho value abol dan u neokhat kaseidoh nom in ahi. Kalhun seh le houbung lamkai ho hung uvin, taona eimanpi uvin, dama nahung lhun kipa me Mangneo eiti uvin. Kapotdoh ding kon jongle, kachadonna ding khamkham, department jousen, nilhah khat, sun khat, Mangneo hung chadon a bangin eiti uvin. Department jousen jong phatah in eilha uvin. An ngol taona jouse a kamin akihei ni aumpon. Sunday niseh a kamin akihei ni aumpon. Kachen lou vanga, lhagao lampanga, hiche khu kei dinga kathakilahna mun khat hi ahi nai. Ibol pouve, ihutiu te katina hipon, tuni hin isopipau, ichapau, inaopau Mangminlun hi apa jong umtalou, anu jong hung umtalou, hung khosa ding ahi. Bible asim nomna program ho jong hi gel hen lang hile, agel bingna ding tamtah hung um ding ahi. Khosung mi hon, sopi u le nao hon, houbung mi hon, lungset tah in lunggimsah pou te kati nom in ahi. Bol thei thei bolpeh utin, ipatna thei thei in pang utin, Pathen na jong mun dang danga itohna ban uva, i insung ilou mun u chulai jong tong jom jing lai ute ti hi. Phat a jong sei dinga jong kilom lou khat hi mai thei ahi. Ka sei dinga jong kilom lou khat jong hi mai thei ahi. Hijongle, pohnatna jal a ka hin sei in tin, ana hethem u tin. Pathen thu i kitilkhou nau le, phat chomcha i kihoulim nau, hichan chu hin tin. Taona hin mang inge kating. Taona ka man chai teng le, houbung chairman pa in cross hin pu in tin, insung langa minu mipa nungah gollhang chuteng le insung mi ho in, inu konga koilut hen lang ipi lampang hijongle hin gong tup uvin tin, pohdoh dingin hin gong tup uvin tin. Taona man kichai teng le, houbung lamkai sese toh keima hung masang kating. Ache thei chan cheu hitin. Lhanmol a, i sopinu, inu, Nemhat hi vuilimna kin ga nei u tin. Huchi langa khun taokhum khana jong hin nei u tin. Hulanga taona i hin man kichai u le, tujan a i program u hiche lai muna achaina hung hi ding ahi tan ahi. Hulang lhanmol a program akichai teng ahile, hilai a hin atoupi thei thei jin toupi u hitin, atou khovah nom in tou khovah piu hitin, i kicholsah nom u na le nom in kicholsah u hitin. Hiche chu tuni lha i kimanchah na diu. Lhan lang program akichai le houbung program lang hi achaina khat hung hi dei tai ti jong chu i ga seidoh be u hintin. Ama hi eiho toh umkhom thei talou ding ahi jeh in, ngailu lheh jong leu hen, eiho toh hingkhom a umkhom thei ding ahi talou jeh in, tuni 15 August 2021 nikho hin keima Pakai lhacha Pastor Seiginmang Haokip, CFC Pastor in, hiche lai muna kona lhan lama vuilim dingin, Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen minin lhahdohna kanei tan ahi. Tunung tuban jongle ama lim le mel a kilah a, lhagao phalou, lhagao engse hon, umchan phalou le oso ngailou le lim le mel jat chom chom pua, ama mel a kilang le kiphong um talou dingin, hingjing Pathen minin gahchahna kakoi in ahi. Pathen koma taona hin nei inge. Pakai Pathen, tuni nikho hin kanu ngaitah u kanu Nemhat in aleiset hinkho, abei nikho in adalhah nikho ahi. Kangai uvin, ka-it uvin Pakai. Hijongle nangin nadei phatna ahinkho hi chan dinga nana niteppi na phat lhon tah jeh in, mihem in kapel theiu jong um tapon Pakai. Thina natona chunga hin ngai lheh uving ting it lheh u jongleng Pakai, kalah uva um jing thei le kakoi jing theiu ahi talou ding jeh in, lhan lama vuilim dingin Pakai kahin pohdoh uva, lhanmon jon ding kahiuvin. Lungset tah in Pakai, maban ka program ho jong boina imacha umlou hela, dama kachai thei uva, boina imacha umlou hela kachai theina diuvin, na lhagao puihoina kangaicha kit uvin ahi. Kapotdoh nung teng u jongle, O Pakai, lhagao phalou, lhagao gilou, eisuh engse theiu le eisuh kicha theiu, mun chom choma, lam chom choma hung kilang thei ho jouseu lungset tah in nangin neikhahchah peh uvin lang, kanu hi Pakai, lungmong lhamong tah a, kipah tah a, chuteng le Pakai, kitup tah a vuilimna kin ho kachelhah theina diuvin, kamakho uva jong neipui nalai diuvin nakomin kataovin ahi. Thina chung hijongle Pakai, damtah a kiop thei a, damtah a kilhato thei a, lungmonna thu ho sei thei a neikoina ho kipah thu kasei uvin, nalungsetnan kamakho uva jong neimapui kit uvin ta, naphattheibohna ngaijin, Jesu Christa minin kataovin ahi. Leiset gol ngaite kikhenna dingin koi kasim chai teng ahile, Pathen koma taona kahin mana le, lhanlai ho, gollhang ho in lhanbuhna hin nei u le, chuchu eiho phatchaina hung hi pei ngal intin. Tunia inu umlouna chunga lhan kilom tah a hin vui, ihin vuipi uva, gollhang ho jouse chunga kakipana kahin phong in ahi. First Corinth bung 15, chang 42 a pat a 44 sunga hin Pathen thun hitin asei in ahi. Athi ho thokit jong hitobang hiding ahi. Monmang thei a kivui ahin, monmang thei lou a kikaitho ding ahi. Jum le ja thoh a kivui lut ahin, loupi tah a kikaitho ding ahi. Lungdamsa kivui lut ahin, thahat tah a kikaitho ding ahi. Kasopite ho, tuni in inu ingailut u, Nu Nemhat hi Pathen in mihem hin ni atihpeh atin toh kilhonin, hiche leiset a ahinkho hi Pathen in aphat atihpeh toh kilhon a, alhagao hi ana lahdoh a, aleiset hinkho hi ana bei ahitan ahi. Hijeh a chu tua hi eihon tahsa phe hi leiset a kon ahi toh lhon a, leiset a ina vui lut kit diu ahin, leiset a hung kisem vutsoh kit dinga Pathen thun asei hi jeng jongle, hiche muchi kitu hi thokit ni tengle tahsa vou poa thokit dingin, Pakai lhacha keima Pastor Seiginmang Haokip in tuni nikho, 15 August 2021 nikho hin, Nu Nemhat hi Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen minin vuilimna kanei tan ahi. Pakai, tuni nikho hin, anu Nemhat hi nangin leiset nikho, nikho alhin tah jeh in Pakai, tahsa hinkho beina nanei jin. Kalah uva um jing thei le, kalah uva koi jing thei u ahi tah jeh in, nathu a kamu dungjui uvin Pakai, leivui a hung kon kahin, leivui a kile kit kahin, tuni hin hiche mun a hin vuilimna kahin nei kit uvin. Pakai, thina chung hijongle, it lheh uvin ting, ngai lheh uvin ting hijongleng, athilong jeng jong Pakai, lungna chim tah a kakivailhah thei uva, lungna chim tah a vuilimna kanei thei uva, kitup tah a vuilimna kanei thei jeh uvin jong Pakai, nang kathangvah u ahi. Mi tampi kivuilim theilou, along kihol ma, asopi asanggam in, hoilang gei hijong helou a um hi jeng jongle Pakai, kanu hi tunin kitup tah in vuilimna kanei thei uvin. O Pakai, hiche mun a kivuilimna jong chaten amu chenseh u le lungmonna nei uva, nanga kilhamonna nei thei diuvin, phatthei boh in nakoma kataopeh uvin ahi. Nu umlou a hinkho hin mang ding, pa umlou a hinkho hin mang ding, adalhah achate ho hi Pakai, nathu a kamu vung joi uvin Pakai, aching bei din hinkho hi nangman hin ching jingin, nangman hin lhonpi jingin lang, alungngaina chan uva nangman hin kithopi in lang, lungmonna neilouna chan uva lungmonna hin pen lang, kithopi angaina chan uva hin kithopi in lang Pakai, nangma anu le apa hung pang jing dingin, tunin adalhah a insung mite, achate dingin nakoma kataopeh u ahi. Tuni nikho a Pakai, hiche mun a kitup tah a kivuilim thei a neikoi nahou kipa thu kasei uva, insung mite kap le mao a um hilung te ho jouse thilona hin thei hoi pen lang, lungmonna hin pe kit in tin, nacha hatlouvin nasam pen in kataopeh u ahi. Kakhelna jouse ngaidam in, ka program ho damtah a kachai thei uva, kin le dong ho jouse aban neicha kahin tol uva Pakai, lhanmun chan geiya nangin dama chai thei a neikoi nahou thangvahna nangin pia, kamakho uva jong insung hema um insung mite lhamonna hin pe jing dingin, hatchungnung pen Pakai Jesu Christa minin katao u ahi. Lunghel in lhang tin kagal doh e, lhumlei a ka in lungdon na gam ahin. O tuni ka lhum jou poi leiset a hin. O iti lunghelna gam ka ta ka. Ei nem jing e kimuto ding lui gal a. Van khopi tolai ka gal dot le. La thah ngei le baza khungpi a thong e. O tuni ka lhum jou poi leiset a hin. O iti lunghelna gam ka dalha.